Okay, turn around. We're gonna go on the left side. Such an honor that you are dedicated time for your time. They give so much for the small community. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ແມ່ນຫຍັງນີ້? ໂອ້ ຂອງແທ້ຕົວນີ້. ຍ່າງທາງນີ້ມັນຈະບໍ່ປຽກ ຍ່າງແຄະອອກ ຍ່າງໃນມັນປຽກ. ເອົ້າ ກໍມາຫາເຈົ້າ ຢູ່ໃສຄືບໍ່ເຫັນເນາະ? ເອົ້າ ເຫັນເກືອບອອກແລ້ວ. ໂດຍ ສະບາຍດີ. ແລ້ວມີຊຸດບຸນມາເດີ. ໂດຍ So surprise. ໂອ້ຍ ຈະເລີນ ຈະເລີນແລ້ວບັດນີ້ ຊາຍມາໄຫວ້ພະນຳ ຈະເລີນແລ້ວ. ທີມນາຄາເຮົາ. ເພິ່ນໄຫວ້ພະຢູ່ເດີ ໄຫວ້ຢູ່ເດີ. ອ່ານບໍ່ໄດ້ລະ. ຍັງໃຜຍັງບໍ່ມີ? ນີ້ເດ້. English. You don't have an English translation. German, you don't have English. ຂອງເມືອງສວນຄິດ. ໂອ້ ມາເອງ ມາວ່າ Page is on the evening chant. What page? Page is evening chanting. ອາຈານວ່າ What page is evening chanting? Halfway. Halfway. Visesotāpattiyo. Iti musu saññasi. Sādhu, sabbadā vimuccanī, sabbadā vimuccanī, sabbadā vimuccanī. Sabbokā sabbokā vimuccentu, sabbā sītāni desemi. Mama usopasaāmi. Sādhu, sutvā uso samucciṃ, sādhu, uso samucciṃ. Na punivaṃ karissāmi, na punivaṃ bhāsissāmi, na punivaṃ cintayissāmi. ນາຍເບິດລະບໍ່? ບໍ່ມີນັກຮຽນບໍ່? ມີໃຜຫັ້ນບໍ່? ເບິດກັນລະບໍ່? ເບິດຢູ່ກັນໜ້ອຍ. ເບິດລະບໍ່? It's meant to be. So today we have a special guest from Canada. She's going home tonight. Yeah, go ahead. That's okay. ມາກັນເບິດ ພາກັນກາບຢູ່ຊັ້ນເດີ. Yo so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho. ພະຜູ້ມີພະພາກເຈົ້າ ພະອົງໃດເປັນພະອະລະຫັນ ດັບໄຟກິເລດໄຟທຸກສິ້ນເຊີງ Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว Saṅghaṃ namāmi. ข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์ Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbakāṇamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น Arahato ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส Sammāsambuddhassa ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Handa mayaṃ buddhānussatinayaṃ karoma se. Taṃ kho pana bhagavantaṃ evaṃ kalyāṇo kittisaddo asokato. ขอกิตติศัพท์อันงามของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ได้พุ่งไปแล ໄດ້ ແລະໃຫ້ຜົນໄດ້ ບໍ່ຈຳກັດການ. Ehipassiko ເຫັນສິ່ງທີ່ຄວນກ່າວກັບຜູ້ອື່ນວ່າ ທ່ານຈົ່ງມາເບິ່ງເຖີດ. Opanayiko ເຫັນສິ່ງທີ່ຄວນນ້ອມເຂົ້າ se. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. ทรงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นหมู่ใด ปฏิบัติดีแล้ว Ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. ทรงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติตรงแล้ว Ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. ทรงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติเพื่อผู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้ว Sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. ทรงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติสมควรแล้ว Yadidaṃ ได้แก่บุคคลเหล่านี้คือ Cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā. คู่แห่งบุรุษสี่คู่ นับเป็นตัวบุรุษได้แก่บุรุษ Esa bhagavato sāvakasaṅgho. นั้นแลสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า Āhuneyyo เป็นสมควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชา Pāhuneyyo เป็นสมควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้เท่านั้น Dakkhiṇeyyo เป็นผู้ที่ควรรับทักษิณาทาน Añjalikaraṇīyo เป็นผู้ที่บุคคลทั่วไปควรทำอัญชลี Anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. เป็นเนื้อนาบุญของโลก ขอมีนาบุญยิ่งกว่านี้ Handa mayaṃ saṅghābhigītiṃ karoma se. Saddhamma so supaṭipattiguṇādiyutto. พระสงฆ์ที่เกิดโดยพระสัทธรรม ประกอบด้วยคุณ มีความปฏิบัติดีเป็นต้น Yo ṭṭhapito ariyapuggalasaṅghaseṭṭho. เป็น Devanā ca vijayo dhammo loke anuttaro sabbasattahitatthāya taṃ tvaṃ gaṇhāhi devate. Parivajje asatante amanussehi pāvake byagghe nāge vise bhūte akālamaraṇena vā sabbasmā maraṇā ujupanussayāmi. Svākkhātaṃ ca namāmi mayhaṃ ekarattam hitāya sukhāya. Vandāmi bhante bhagavā imaṃ bodhirukkhace-tiyaṃ saṃvesanīyaṃ ṭhānaṃ yathākatomhi saddasākulattassa dassaniyaṃ ekakayāsise tathāgatena sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddhaṃ sādhu no bhante imehi sakkārehi abhipūjayāmi. Svākkhātañca namāmi mayhaṃ ekarattam hitāya sukhāya. Vandāmi bhante bhagavā imaṃ dhammikacetiyaṃ saṃvesanīyaṃ ṭhānaṃ yathākatomhi saddasākulapputassa dassaniyaṃ āsarahaguṇāniyaṃ hitāpalānasiyaṃ isipatane migadāye tathāgatena pañcavaggiyānaṃ bhikkhūnaṃ anuttaraṃ dhammacakkaṃ paṭhamaṃ pavattavā cattāri ariyasaccāni pakāsitāni. Sādhu no bhante imehi sakkārehi abhipūjayāmi. Svākkhātañca namāmi mayhaṃ ekarattam hitāya sukhāya. Vandāmi imaṃ buddhapaṭimaṃ imasmiṃ kusinārāyaṃ saravāṇo mahi buddhassa bhagavato parinibbānagāmi ayaṃ vandanā amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca, suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca, appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi, tasā vā thāvarā dīghā vā ye mahantā vā majjhimā rassakā aṇukathūlā diṭṭhā vā ye ca adiṭṭhā ye ca dūre vasanti avidūre bhūtā vā sambhavesī vā sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Siri dhiti mati tejo jaya siddhi mahiddhi mahāguṇāparimitapuññādhikārassa sabbantarāyanivāraṇasamatthassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa dvattiṃsamahāpurisalakkhaṇānubhāvena asītyānubyañjanānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalānubhāvena chabbaṇṇaraṃsiyānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena iddhānubhāvena balānubhāvena ñeyyadhammānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena navalokuttaradhammānubhāvena aṭṭhaṅgikamaggānubhāvena aṭṭhasamāpattiyānubhāvena chaḷabhiññānubhāvena catusaccañāṇānubhāvena dasabalañāṇānubhāvena sabbaññutañāṇānubhāvena mettākaruṇāmuditāupekkhānubhāvena sabbaparittānubhāvena ratanattayasaraṇānubhāvena tuyhaṃ sabbarogasokupaddavadukkhadomanassupāyāsā vinassantu, sabbaantarāyāpi vinassantu, sabbasaṅkappā tuyhaṃ samijjhantu, dīghāyutā tuyhaṃ hotu, satavassajīvena samaṅgiko hotu sabbadā. Ākāsapabbatavanabhūmigaṅgāmahāsamuddā ārakkhaṃ sadā tumhe anurakkhantu. Handa mayaṃ abhiṇhapaccavekkhaṇapāṭhaṃ bhaṇāma se. ທັງຫຼາຍ ມາຮ່ວມສູດອະພິນຫະປັດຈະເວກຂະນະປາຖະດ້ວຍກັນເຖີດ.